Ito ang ilalagay mo kung dakula o sadet, ha? Bibilugan daw. Pero hindi mo na yan gagawin kasi ilalagay mo lang yung tamang sagot kung dakula o sadet, ha? Oh. Dakula, sadet, an ido na ataman ko. Ido. Ido. Anong ibig sabihin ng ido? Ido bagay yung maliit pa na aso. Yung papi pa. O anong sagot mo dito? Dakula o sadet? Sadet. O ilagay mo yung sagot mo. Number 2. Sadet or dakula nasira an nabanwit mi kasubago. Ano answer mo? Ito daw Dakula o sadet? Dakula. O ilagay mo. Dakula sadet an harong na iniistaran mi. Pag sinabing harong, pag sinabing bahay, ano yon? Ang bahay, ano ang bahay? Malaki o maliit? Malaki. O ilagay mo. Ito? Opo. Dakula, yan yung malaki. Dakula sadet an pinili kong tinapay tagutom na ako. Ano to? Burger. Sadet. O. Lagay mo. Number 5. Naglitong an blank sadet dakula na bolang kinakawatan ko. Pag sinabing bola, ano yon? Yung bola na dyan, ano yon? Dakulo.